Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa amma shaumul khususi wa huwa shaumus sholihin. Wa amma shaumul khususi anapun utawi posone wong khusus. Wa huwa hale utawi shaumul khusus iku shaumus sholihina posone pira-pira wong kang saleh. Iku fahuwa mongko utawi shaumil khusus iku kaful jawarihi ngeker ing pira-pira gauta anil asami saking pira-pira dosa wa tamamuhu lan utawi sampurnane shaumul khusus iku bisittati umurin tetep kelawan 6 pira-pira perkara. Al awwal utawi kang kawitan iku ghadul basari ngeremake ing mripat wa kafuhu lan ngeker ing basor anil ittisai saking gawe kajembaran fin nadhari ing dalem ningali oleh ghaddu ila kullima maring sekabehane barang yudhammu kang den wada apa ma wa yukrahu lan den sengiti apa ma wa ila kullima lan maring saben-saben barang yusghilu kang nungkulake apa ma alqalba ing ati wa yulhi lan nglalekake apa ma ang zikrillah azza wa jalla saking eling ing Allah azza wa jal. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nadhratu utawi sak ningalan iku sahmun jembaring siji masmumun kang den racuni min sihami iblisa kang saking pira-pira jembaringe iblis la'anahu muga nglaknat ing iblis sapa Allahu Allah faman mongko utawi sapa wonge iku tarakaha ninggal sapa man ing nadhrah khaufan krana are kuwatir utawa krana are wedi minallahi saking siksane Allah ya atahu mongko bakal maringi iman sapa Allahu Allah azza wajal imanan ing iman ya jidu kang bisa nemu sapa man halawatahu ing manise iman fi qalbihi ing dalem atine man warwalan ngriwayatake sapa Jabir an Anasin saking Anas an Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu ing satemene rasul iku kala dawuh sapa rasul khamsun utawi perkara 5 iku yufatirna bisa mbatalake apa khamsun as-shaima ing wong kang poso al-kadzibu nyatane goroh wal ghibatu lan ngrasani wan namimatu lan adu-adu wal yaminu lan sumpah al-kadzibatu kang goroh wan nadharu lan ningali bisyahwatin kelawan syahwat. Sekarang membahas mengenai puasanya orang-orang yang khusus, yakni puasanya orang-orang yang soleh. Nah, puasa khusus atau shaumul khusus, yakni puasa-puasa orang soleh ini adalah mencegah anggota-anggota tubuh dari berbuat dosa. Nah, ini nanti ada 6 macam. Yang pertama adalah menjaga pandangan dari melihat hal-hal yang tidak disukai dan dibenci oleh secara otomatis oleh Allah. Jadi menjaga pandangan dan juga jangan sampai pandangan ini melihat hal-hal yang nanti tidak disukai oleh Allah. Dan juga menjaga pandangan dari melihat hal-hal yang bisa menyibukkan hati dan menjadikan hati lupa untuk zikir kepada Allah. Jadi perbedaan puasa umum dan puasa khusus ini, kalau umum yang penting syarat rukun selesai, syarat rukun tercapai, kemudian hal-hal yang membatalkan ini tidak dilakukan, itu selesai. Tapi kalau puasa khusus ini ditambah dengan menjaga anggota-anggota tubuh dari perbuatan dosa. Yang pertama ini mata. Mata ini sangat mudah untuk menjadikan seseorang ini berdosa. Makanya puasa mata iki menjaga pandangan dari hal-hal yang tidak disukai oleh Allah. Maksiat, ada kemaksiatan sampean lihat. Kalau laki-laki lihat cewek cantik dilihat gini. Lah, ini kan kalau sekali terlihat dan nggak sengaja itu nggak masalah, tapi kalau diteruskan kan menjadi masalah, menjadi maksiat. Atau melihat hal-hal yang bisa menjadikan hati ini lupa
atau tersibukkan dari zikir kepada Allah. Biasanya ini melihat hal yang disukai. Misal ya lihat YouTube. Nah, ini kan ya yang disukai, tapi karena kita terlalu fokus melihat, wah, lagi seru ya. Ini kan membuat kita lupa kepada Allah. Nah, ini kalau menurut puasanya orang-orang yang soleh ini sudah tidak boleh. Nah, di sini Kanjeng Nabi dawuh bahwasanya sebuah pandangan merupakan salah satu bentuk panah daripada iblis yang telah teracuni. Nah, barang siapa yang meninggalkan pandangan, maksudnya meninggalkan pandangan bukan berarti tidak melihat sama sekali ya, tapi menjaga pandangannya karena takut dari siksaan Allah, maka dia akan diberi Allah iman dan dia bisa merasakan manisnya iman tersebut. Nah, kemudian di hadis lain Rasulullah ini dawuh bahwasanya ada 5 hal yang bisa membatalkan orang-orang yang berpuasa. Yang pertama, kadzib, berbohong. Terus ghibah, ngerasani, namimah, adu domba, yaminul kadzibah, sumpah-sumpah yang bohong, dan nazar bisyahwah, melihat dengan tatapan syahwat, dengan pandangan syahwat. Nah, ini kalau menurut Shaumul Khusus sudah membatalkan. Jadi sampean melihat hal-hal yang maksiat atau hal-hal yang menjadikan lupa kepada Allah, ini nanti secara Shaumul Khusus itu menjadi batal. Asani utawi kang nomor loro iku hifdzul lisani, ngreksa ing lisan, anil hadzayani saking pengame, wal kadzibilan goroh, wal ghibatilan ngrasani, wan namimatilan adu-adu, wal fuhsyilan gunem Allah, wal jafailan wangkot, wal khusumatilan para padu, wal mirailan debat, wa ilzamuhu lan netepake ing lisan, as-sukuta ing meneng, wa syuhluhu lan nungkulake ing lisan, bi dzikrillahi subhanahu kelawan eling utawa kelawan zikir ing Allah subhanahu, wa tilawatil Qur'ani lan kelawan maca ing Al-Qur'an, wa tilawatil Qur'ani lan kelawan maca ing Al-Qur'an. Fa hadza mongko utawi ikilah hifdzul lisan iku shaumul lisani, posone lisan. Waqat qala lan teman-teman dawuh sapa Sufyan Ats-Tsauri, al-ghibatu tufsidu shauma, al-ghibatu utawi ngrasani iku tufsidu bisa ngrusak apa ghibah as-shauma ing poso. Rawahu ngriwayatake ing qaulu Sufyan sapa Bishr bin Haris anhu saking Sufyan. Warawalan ngriwayatake sapa Lais an Mujahidin saking Mujahid. Khoslatani utawi pekerti loro iku tufsidani bisa ngrusak apa khoslatani asyama ing poso, al-ghibatu nyatane ngrasani, wal kadzibulan goroh. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamas shauma angin pestine utawi poso iku junnatun dadi tameng. Fa idza kana mongko ing dalem nalikane ana sapa ahadukum salah sijine sira kabeh iku iman wong kang poso, fala yarfus mongko aja gunem ala sapa ahad, wala yajhalan aja bodho sapa ahad. Wa inimruun lan lamun mara padoni sapa wong suwiji, wa inimruun lan lamun mara padoni sapa wong suwiji, qatalahu tegese mara padoni sapa umru ing ahad, qatalahu tegese mara padoni sapa umru ing ahad, ausya tamahu utawa misui sapa umru ing ahad, falyakul mongko becik ngucap sapa ahad, inni shaimun. Maknane ini sak temene ingsun iku shaimun wong kang poso, ini sak temene ingsun iku shaimun wong kang poso. Yang kedua, puasa khusus adalah menjaga lisan dari ucapan-ucapan pertama yang tidak berfaedah. Kemudian dari ucapan-ucapan yang bohong. Terus kemudian ngerasani. Selanjutnya namimah. Namimah ini adu domba. Kemudian ucapan-ucapan yang buruk. Kayak misuh, ngene. Wal jafa wangkot. Wangkot itu ngeyel. Wal khusumah para padu, gegeran. Wal miroi, perdebatan yang tidak ada manfaatnya.
Nah, di samping menjaga lisan dari hal-hal tersebut, juga menetapkan lisan dan menyibukkan lisan dengan zikir kepada Allah serta membaca Al-Quran. Nah, ini cara puasa hifdzul lisan. Kalau mata menjaga pandangan, kalau lisan berarti menjaga mulut agar tidak terucap hal-hal yang buruk. Yang keluar ini nanti ucapan-ucapan yang baik. Nah, di sini Sufyan Ats-Tsauri pernah berkata bahwasanya al-ghibah tufsidus shaum. Nah, ngerasani itu nanti bisa merusak puasa. Nah, di sisi lain Imam Mujahid ini pernah berkata bahwasanya ada dua hal yang bisa membatalkan puasa. Yang pertama adalah ghibah, yakni ngerasani. Yang kedua adalah berbohong. Nah, jadi untuk puasa lisan ini memang kita dihadapkan pada satu kehidupan. Untuk sekarang kan yo mulut ini sudah sangat sulit untuk dijaga, apalagi di dunia sosial media. Ketika ada komen yang nggak cocok, wah rasanya pengen balas komenan tersebut. Nah, di sini hifdzul lisan, ketika kita ingin naik pada shaumil khusus, puasanya orang-orang yang khusus, iki yo kita jaga lisan tersebut. Jangan sampai yo dari mulut kita kok terlempar ucapan-ucapan yang bernada provokatif, bernada adu domba, ucapan-ucapan yang buruk, sing misuh lah, sing menyebut nama-nama hewan dengan konotasi yang buruk, atau melakukan perdebatan yang tidak ada manfaatnya. Nah, diganti ucapan-ucapan tadi diganti dengan diam, terus menyibukkan mulut dengan zikir kepada Allah, membaca Al-Quran. Nah, ini nanti puasanya lisan. Nah, makanya Kanjeng Nabi juga dawuh, innamas shaumu junnah. Puasa adalah sebuah tameng. Nah, ketika seseorang ini berpuasa, maka jangan sampai dia berbicara hal-hal yang buruk. Nah, kok ada orang lain berbicara buruk kepada seseorang yang sedang berpuasa, maka seseorang yang puasa ini tadi sunnah mengucapkan inni shaim, saya sedang berpuasa. Jadi sampean katakanlah dalam keadaan berpuasa, kok ada orang yang memprovokasi sampean atau menjelek-jelekkan sampean atau misui sampean, lagi jangan dibalas. Sampean ada kesunahan mengucapkan inni shaim, saya sedang berpuasa. Nah, iki. Tapi tujuannya bukan untuk sombong loh ya, bukan untuk pamer bahwasanya sampean sedang puasa, enggak. Jadi ucapan inni shaim ini nanti sunnah dengan tujuan untuk mengingatkan diri sendiri agar tidak membalas ucapan yang buruk. Kenapa? Karena kita puasa ini sebagai tameng kita agar tidak berkata yang tidak-tidak. Iku. Wa ja'alan tumuqa fil khabari ing dalem hadis apa annam ra'ata ini sak temene wong waten loro. Iku somata poso sapa imra'ataini ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalem zaman sugenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajahadahuma mongko ngebotake ing imra'ataini apa aljuuluwe wal atasulan ngelak fi akhirin nahari ing dalem akhire rino. Hatta kadata hingga parek sapa imra'ataini iku antat lafa yen to mati sapa imra'atani. Fa ba'asa mongko utusan sapa imra'atani ila Rasulillahi maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tasta'dzinahu halih amri idzin sapa imra'atani ing Rasulillah. Tasta'dzinahu halih amri idzin sapa imra'atani ing Rasulillah fil iftari ing dalem mokah. Fa arsala mongko ngutus sapa Rasul ilaihi maring imra'atani kodahan ing wadah. Qala lan dawuh sapa Rasul sallallahu alaihi wasallam, kul ngucap sapa sira lahum maring imra'atani ki'a fihi ing lafat ki'a fihi, maknane ki'a muntahna sapa sira karo, ki'a muntahna sapa sira karo fihi ing dalem kodah
ma ing barang akal tuma kang mangan sapa sira karo ing ma. Faqat mongko nuli mutah sapa ikhdahuma salah sijine imro'atani nisfahu ing setengahe kodah apane daman getih abiton kang murni walahman lan daging waridon kang anyar. Faqat lan muntah sapa ukhrawatun kang uneh misla dalika ing sepadane mengkono-mengkono nisfahu hatta mala'atahu hingga ngebaki sapa imro'atani ing kodah hatta mala'atahu hingga ngebaki sapa imro'atani ing kodah fa'ajiba mongko gawok sapa annasu para menungso min dalika saking mengkono-mengkono mar'atai qaiul mar'ataini min dalika saking mengkono-mengkono qaiul mar'ataini candolane nang faqat ihdahuma waqat al-ukhra. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatani shamata amma ahallallahu lahuma. Hatani utawi ikilah imro'atani. Hatani utawi ikilah imro'atani iku shamata poso sapa karone imro'atani amma saking barang ahalla kang ngalalake ing ma sapa Allahu Allah lahuma maring imro'ataini. Wa aftarata lan mokah sapa imro'atani alama ing atase barang harama kang ngaramake ing ma sapa Allah taala alaihima ing atase imro'ataini. Qa'atat krana lungguh sapa ikhdahuma salah sijine imro'ataini ilal ukhra maring wadon kang uneh baca'alata mongko tumandang sapa imro'atani iku yautabani ngrasani sapa imro'atani annasa ing para menungso. Fahadha mongko utawi ikilah ma fil qadah. Fahadha mongko utawi ikilah ma fil qadah iku ma barang akalata kang mangan sapa imro'atani ing ma akalata kang mangan sapa imro'atani ing ma min luhumihim saking pira-pira daginge nas. Nah. Kemudian ada kisah dalam salah satu hadis bahwasanya ada dua orang perempuan yang sedang berpuasa. Lah, di sore hari ini dia sudah tidak kuat menahan beratnya lapar dan juga haus. Nah, akhirnya dua orang perempuan ini mengutus seseorang untuk sowan kepada Kanjeng Nabi, matur bahwasanya ada dua orang wanita yang sedang berpuasa dan merasakan masyakot dalam lapar dan juga haus. Nah, di sini bermaksud dua orang perempuan ini bermaksud meminta izin untuk membatalkan puasanya. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi mengutus seseorang untuk datang kepada kedua perempuan ini dengan membawa wadah. Kanjeng Nabi dawuh, suruh dua orang wanita ini muntah di dalam wadah ini. Nah, akhirnya orang yang diutus Nabi datang, kemudian masing-masing perempuan ini mutah di dalam wadah yang dibawa oleh utusannya Kanjeng Nabi. Lah, perempuan pertama ini memuntahkan darah murni dan juga daging yang masih segar. Ini sampai setengah wadah. Perempuan yang kedua sama. Tadi satu wadah ini full berisi darah dan juga daging. Darahnya masih segar, darahnya masih segar, dagingnya juga masih segar. Nah, akhirnya orang-orang yang melihat kejadian itu takjub, heran. Kok bisa ya? Padahal dia puasa, ternyata muntah darah yang masih segar dan juga daging yang masih segar. Nah, di sini Kanjeng Nabi kemudian dawuh bahwasanya kedua perempuan ini memang berpuasa dari hal-hal yang dihalalkan oleh Allah. Kan puasa itu mencegah makan dan minum. Makan dan minum kan dihalalkan oleh Allah. Nah, perempuan ini berpuasa dari hal-hal yang dihalalkan oleh Allah. Akan tetapi mereka berbuka dengan hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Nah, maksud berbuka dengan hal-hal yang diharamkan oleh Allah ini apa? Bahwasanya satu perempuan menuju perempuan yang lain ini duduk kemudian saling ngerasani para orang-orang. Jadi dua perempuan ini aslinya puasa, kemudian karena bertemu ngobrol ngerasani orang-orang,
Lah, apa yang dimuntahkan oleh mereka berdua, yakni darah dan juga daging yang masih segar, ini adalah hasil daripada apa yang mereka perbuat, yakni ngerasani. Nah, jadi ketika kita ngerasani, maka ya sama halnya dengan memakan darah dan daging orang yang kita rasani. As-salisu kafus sami anil isba'i ilahuna wallahu a'lam bishawab.